Kurwasoro ngorwa gusi niko bono baborigwe gochamo iri okubwaterana buri njiremo yokoria kuboria ebirogo by'Abarai chinga kibonensi ya Kenya gendrete kwiyarigania asobo chori bu mwaka bw'ikiri bubere 2052 aya ngorengana nekiombe kia Youth for Youth Initiative asibono baesokire na GW'ESOI gochia Abasae kwenekia unankubwata bari Chikura asobonge erigo chikorenta monchoreria asoborai unagotuma murikito Debora Kerubo Abasae kuroro gongorwa gusi niko bono baboriwe gochamo na kubwaterana iri okuboria ebirogo by'Abarai chinga kibonense ya Kenya egendrete kwirigania asobo chori bu mwaka bw'ikiri bwibere 2052. Mimi nasema ya kwamba this is a good initiative, Youth for Youth, because Abasae bibiru sana. And one, I concur with my colleague, Abasae mpapuga tibesa bakuli bibiru, lakini mpapuga tohongo. Na mpapuga visioninga ideas nchiro. So, that's why tu ati Abasae at least tunyare kwempower yo muito to ngemuntu nabwati birenga bire byatabuga tibesa na botogotara na turabange iga twamokonya ngochaga tucha none search words chiabo tutara na to speak as binyoro at least to soke muntu mbatoka no mbatano moso abantu bari maga abange babo ibakora ibiro byo MCA abagaka baitu bari mwikire myaka yago chigoro to eri bagansa iga gando chibo gabana tigira abana baba bakena baro nsaiga at least banyare ko nyore kerugeke bakonye ebinyoro byetu tazo batekanise nigo basegetira Abasae kweneke buna nkwirike bare Chikura asobonge iri gochamo na gosirana sokuriga ebirogo by'Abarai chinga kibono bakoboria Abarai barabisiko Abasae amabaga muna moyo kule kurwa seri dalioke kurukunga Youth for Youth movement ekerenge kenene kie movement yeito no koleta Abasae ase SIASA se miaka yetira Abasae to abere kobanga to be Kristo kwake ase uria bagaka abatata baro rebirogo miaka ya obe kiraba gutimuka lakini bali gotoibaga antu Abasae tosose kirogo niga Abasae abo bwachiramo na kuboria bebori kubabwatesia iri kwenike nkonyora bale ebirogo by'Abarai chinga kiechio nigo baboririe Morai onde bwensi ogochia kuboria bogabana gochoro Musae kobo mokonyoye Youth for Youth movement achirenga tunyare kuba ntokonyara kurigeria Abasae bonse biba kuboria ebirogo gochakira abasubati tocha sabantu bali disabled yani bali able differently tumaye gocha saba ga Abasae abamura na gabanta bange tofauti igege ntekenene kirenge kenene kya Youth for Youth movement ngo saba Abasae bonse pi abamama n'abatata ninjwa mu moto sire indu tumaye tenga ki emu atuirite skuru to anyorro bongo bono tiga tubakorere gas toiranirenka tuanchire tokore gas konya abatata batumuke na indu togenderera go chibosio igonche ngo saba omu Youth onde bwensi pio tagete koborie kirogo iga bona storiga no asagia ko kurbono go chibosio inchumo to join na lito sukama go chibosio na Youth for Youth movement na ende ngo saba iga ase miake menge county government ya bere ko batego twara abantaba nena bagaka se birogo lakini bone iga go chibosio to gotangasa 70% y'Abasae bagocha gosoa youth bagocha gosoa county government na iga bakuru nonya nduri kwa abo aboniga nonyo mugavana sari tigamanye iga abeke bintu bya debut ya achoro mo youth emyaka 45 go kandi bite konya ikana gochiro ko mobera konsana igo ntengo basaba aba mama n'abatata Abasae abanene n'abake ekiombe Youth for Youth movement nere koleta change Kisii County, Gusii County na entire Gusii region. Debora Kerubo, Ensoko TV.